Pamiarsa, sajeroning nuldulin pikayunan anak alit saking alit ring bidang seni muatang prakanti para yayah rena miwah anak alit mangdane nenten mamaksa. Indike inucap kawedarang pelatih musik miwah vokal ring Singaraja, Ketut Wisnawa. Ritatkala syuting sareng tim Bali TV miwah anak-anak ring Singaraja mamargi meriah, anak alite kapanggih gegiras magending tur nglimbakang ekspresi anutin kawagedan soang-soang. Manut Ketut Wisnawa, pelatih musik miwah vokal saking Sanggar Bina Musika Tunas Harapan Singaraja, sajeroning nglatih bakat anak alit muatang manah lascarya tur maning anutin karakter anak alit inucap, muatang galah 1 kantos 2 bulan. Mangda sida manggih panglimbakang ring kawagedan musikalitas ipun, mawinan sawilang anak madue sesidan sane mabinayan. Pakibeh sajeroning nglatih anak alit, inggih punika ngrereh galah, saha mastikayang ambeknyane mawinan digelis pisan mauwah. Biasanya anak-anak itu kan nyari moodnya yang ini ya, nyari moodnya, kemauannya. Nah, ini yang sering menjadi ganjalan. Tetapi dengan pendekatan multi, ya, disiplin lah, multi talenta, kita gimana biar anak ini mau latihan. Kita ajak ngobrol dulu, kemudian cari kesenangannya, kemudian ya bincang-bincang dulu sehingga dia ketika dia mau bicara tentang apa yang kita sampaikan, mereka respon, ini baru mulai masuk ke materi. Dane ngaptiang, yayah rena setata ngicenin sokongan, nenten ja mamaksa anak alit mangdane sida nglimbak, samaliha anutin pikayunan anak alite inucap. Lianan punika, Sanjiwani miwah Eva marasa seneng ring bidang seni magending puniki, tios rajeg latihan ring jero, makakalih anak alit puniki taler sampun sering pentas antuk nyobiang kawagedanipun. Umur 6 tahun. Kenapa tertarik atau suka sama nyanyi? Soalnya suka nyanyi gitu pas kecil. Ada yang dilihat mungkin, ada yang diidolain? Ada. Gempi. Atau cuman iseng aja untuk sambilan aja? Mau yang serius, mau tampil-tampil di panggung. Sebelumnya sudah pernah tampil di mana aja? Sudah pernah tampil di Panji, di apa? Di Arta. Yasari Yuli, Bali TV.